Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Varushka Luisa. Felis meinta! Ku Señor su bendishon drama riba bo. Marko kapítulo kuater versíkulo 37 i 38 i e ta bisa asina aki, A lanta un bientu fuerte, olanan tabata bati e boto, di manera ku el a kuminsá yena ku awa. Hesus tabata drumí na soño parti patras di e boto ku su kabes riba un kusinchi. Nan a lant'é fo'i soño i a bis'é, Maestro, no ta importá bo ku nos ta bai sink i muri? E versíkulo aki ta papia di nos ku hopi bia den nos bida. Nos tin Hesus den nos bida sí, pero nos tin'El drumí. Nos tin Hesus drumí, nos no ta, ora nos pasa den kosnan, nos no ta yama riba Hesus. Nos no ta bisa Hesus, Hesus bini, bin yuda mi. Nos ta laga kosnan, trabou, skol, matrimonio, laga e problemanan ora nan bin perturbá nos mente i nos tin Hesus i nan den e boto di nos bida pero drumí. Nos no ta yama riba dje. Nos ta laga e problemanan bin riba nos, pero nos no ta yama riba dje. No laga nos bira manera e disipelnan di dje, ku nan tabata tin Hesus den e barku i en bes di wak na Hesus, nan a bira wak na e holanan. Meditá riba e versíkulo aki i kòrda aplik'é ku yudansa di spiritu santu. Un dia bendishoná pa bo.